Manipur amasung Myanmar anigi lonnaba mapham amada ngarang thokkhiba khut thoknabagi thoudokta Thawaina Pontha Pikhraba athouba Nongmaithem Boneysana alias Nongdon gi Aroiba Mathou-Mangam ngasi Pangong Mahut Sillaga Pangthokhre. Laikidraba Boneysana gi hangchang ado Pangong Mahut Sillaga kairen kaizauda haptuna miyam na Aroiba oina laisu katuna ikai khumna botke madugi matung kairen kaizauda hapliba Boneysana gi hangchang ado puduna khongchara mathorakhi. Maraibag ningbal singna kathokle maramdam amadi mapurupu kanjanabagidama haina thaba banner gi makhada miyam galoina na thorakiba khongcharado wall club tagi awang pangna chatuna konung mamangi traffic island koiraba matung wall club ki hek nakanda leiba crematorium da puraktuna Aroiba Mathou-Mangam pangthokhi. Laikidraba Boneysana gi Aroiba Mathou-Mangam pangthokpa duga mari lainana wall club ki president RK Gokul Chandrana pongmi singda hai ngarang ayuk pung mangarom tabaduaida Manipur amasung Myanmar anigi lonnaba mapham amada thokkhiba khut thoknabagi thoudokta laikai asigi achangba mapari Nongmaithem Boneysana atopa me Nongdon laikhidabada club amade laikai miyamna awaba phongdokle Boneysana na laikhidaba si maitei furubgi oina mangjaba amani haina mangna makatana phongdokhi. Zaliba Thasigi Tang Punyo Humdoi Numit Asigi Ayuki Pung Manga Taba Matamda Manipur amasung Myanmar anigi tainafamda Akanba Lanfam Amada Iraikai Irimdamasigi Asangba Mapari Nusijarba Ikoigi Isa Sri Nongmaithem Boneysana alias Nongthona Manungmatam Sadana Laikidabada Wal United Sus Club Wankai Omlikai Amasung Iraikai Irimdamasigi Ima Even Singi Mahut Sillaga Hainingai Laitana Aikoi Awaba to Fongdoksari Mahana Laikidabasi Aikoi Maitei Jati Uinadi Yam Saunam Mangzabanana Tamjani Maramdi Manipur Sida Hokiba Sahigi Me Tang Ahundagi Ngasi Power Satariliba Narco terrorist Singna Iraiba Iram the Manipur Sibu Kudum Sandanabita Sanjal Langba Lanjang Dugi Mayokta Myanmar Tariba Sukumlaba Kuki Kenneth B Amasung PDF ki Apun Kutu Amana Hairiba Sukumlaba Aikoi Sahi Nauriba Aikoi Isanupa Sina Hairiba Myanmar Amasung Manipur anigi border da lanthing nabu matam da mahaki thawai thakhiba haibase aikoi Manipur jati gi oina aikoi yam chauna mangjabani haiba wafim thamjare.